everyone! Kapadasan ni Kabsat Alma, saan a pudno a nagan, ti intay ipatangatangay drama ita ngem sakbayna. Welcome back to my YouTube channel, Gianna Almoite Drama. Kumusta kayo manen? Hello man pay ken ni Maricel Daligis, Agnes Gregorio Abad dita Singapore, ken ni Delia Manuel. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Alma, "Dear Manang Bianang, adda pasaway nga anakko. Adda met trabahona ta tangtangdanan ti bayawna kas helper iti lugan nga ibibiahena. Ngem awan maur-urnongna ta idiretsona iti arak ti kuartana. Isu ti pakaisistresak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Ay, laklakayankayon, ngem datao pay la ti mangilaba iti kawesyo. Ania man ti pagmurmuriotanyon aya, Nanang? Dika pay la ngamin mangasawa, Boyeng, tapno adda para labam ken para luto iti kanem. Nagmayat ket ti kasta a biagmon. Agbulakbol laeng ti pagalistuam. Dikay kadi sumanermon, Nanang. Gagangayna ta baroak ket ngarud. Wen a, ngem bumaketak metten, Boyeng. Diakon kabaelan ti aglaba iti adu, ta nasakit metten iti saka, siket ken imak. Isu a mangasawaka man laengen. Wen, Nanang, dikay madanagan ta innak agbirok iti asawakon. Sige, innakon. Naa, ta mapanka man agbulakbolen, Boyeng. Innak ngarud agbirok iti asawaek. Bigbigat nga agsersermonkayo, Nanang. Ay, narita, anakko. Maistresak iti kabsatmo a ni Boyeng. Nakaro ti kinasadutna. Diay la agbulakbolen ti pagalistuanna. Awan met dengdenggenna a pammagbaga. Ngarud a, kanayonko a bagbagaan. Ngem awan met dengdenggenna a pulos. Ibagbagak payen a mangasawa koman, ta ne, lumakayen. Kasano a mangasawa ngay, ket dinan sa maammo ti agarem? Adda met cellphone-na, anakko. Di isu koma ti usarenna nga agarem. Ay na, ket no pasaray ibatina ti cellphone-na idiay balay. No sumurot ken ni lakayko nga agbiahe. Kasano ngay nga agarem ket awan sa met essemna iti babai? Ay, ania ngata aya ti pamay-ak iti daydiay a kabsatyo, anakko? Bumangonka ditan, Boyeng, ta sika man ti mapan agpastor. Diak kabaelan ti magna, ta simro manen ti arthritis-ko, anakko. Masadutak. Nasakit ti ulok, Tatang. Kasano a di agsakit ta ulom, Boyeng? Ket na-hangover-ka manen. Kasta la a kanayonen ti ar-aramidem. Dika pay tumulongen iti trabaho. Nagadu man nga ibagbagayon, Nanang. Dakayo man laengen ti mapan agpastor ta maturogak pay. Nasakit a talaga ti ulok. Urayka metten, Boyeng. Dika la agnaknakem. Kastam lattan iti agnanayon. Aglaklakayka a kasta, ay, dika la agbain. Nanang, apay a dakayo ti napan nagiwayway iti nuang? Ayan ni Boyeng aya? Adda idiay balay a, mayat ti tuturoganna. Ag-arthritis met ni tatangyo. Na, aniat orasen, matmaturog pay la ni Boyeng. Na-hangover manen a. Isu a nagrigat a mariing. Itultulokyonto met ngamin ti kasta. Ay, agruam a. Ungtanyo ngamin a, Nanang. Ay, naanakko, maumaak met ngarud. Dinak met la dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, adda kadi pay diay shampoo a ginatangyo? Naibusen. Apay, agtrabtrabahoka met, ta sumursurotka met nga aghelhelper ken ni bayawmo iti biahena. Ngem apay a dika makagatang iti shampoo? Awan ngaruden, naibusen idi rabii ti kuartak. Nainumko aminen a. Ay, ket anusam ngarud a ti saan nga ag-shampoo, ta awan met gayam kuartam. Baket, apay ngay, di met agawiden ni Boyeng? Kuna met ni Rita nga adda kano dimmagasanna a barkadana idiay daya idi nalpas ti biaheda. Kasta aya? Makapadanag met diay tao. Ay, nalakay, dika madanagan, ta lakayen a baro diay anakmo. Saanen nga ubing a bassit. Wen met ketdi a. Ngem no ngay nabartek manen, ket ti la tinurturonan. Saan, ta adda kano idiay balay ti barkadana. No kasta, Di pay nagawid ni Boyeng, Nanang? Ay, saan pay ngarud, anakko. Um-umian sigurona idiay balay ti barkadana. Ta isu met kano ti kanayon a pagdagasanna, tunggal malpas ti biaheda ken ni lakayko. Dina pay la ngarud alaen dagiti kawesna, ta agyanen idiay, no kasta ti kayatna. Nay, naimbag man ta nakalagipka a nagawid, Boyeng. Wen a, Tatang. Ayan ni Nanang? Adda dita likud ti balay, agpakpakan iti manok. Apay ni nanangmo? Adda la ibagak, Tatang. Nanang, bumulodak man iti kuartayo. Apay, ket adda met sueldom, anakko. Apay nga agbulodka pay laeng? Pangusaram? Naibayadkon iti utangko ti sueldok. Bumulodak koma iti kuartayo, ta pang-allowance ko laeng. Isublikto met laeng no sueldoannak manen ni bayaw. Naa. Ay, ket siguraduem nga isublim met laeng, anakko. Ta ne, kakaisuna laengen a nabatbati a kuartak daydiay. Wen, Nanang, dikay kadi madanagan. Nanang, adda met ibagbagada nga ar-armen ni Boyeng. Asino koma ngay dayta, anakko? Diak met ngarud ammo. Diak met nakitkita. Nangngegko laeng, Nanang. Ay, ket nasayaat a no kasta, tapno mangasawa metten ni Boyeng, anakko. Wen ngarud a, tapno adda koma mangan-anawa kenkuana. Boyeng, asino ngay diay ar-armem idiay daya? Adda met ibagbagada nga ar-armem idiay. Ania met dayta nga ibagbagayon, Nanang? Awan met ar-armek idiay. Ket isu met ti imbagada kaniak. Patpatienyo met. Adda aya? Awan, Nanang. Baket, apay agpayso aya nga adda bambantayan ni Boyeng idiay daya? Diak ammo a, ta idi dinamagko ket awan kunana met. Kunada met a daydiay kano ti subli-sublianna idiay. Diay sabsabungenna a babai. Ay, diak ammo, lakay, no ania ti pudno, ta awan met ti aminenna. Ay, kasta. Amangan no istoriada laeng ngarud, baket. Nagawid kadin ni Boyeng, Nanang? Adda met itay, ngem idi nalpas a nagdigos, pimmanaw manen. Ay, kasta aya? Ay, adda ngamin naibaga ni lakay kaniak, Nanang. Idi nagbiaheda kano, adda dinagas ni Boyeng a babai, ket nakilugan kadakuada. Ania? Ay, pudno ngarud nga addan nobiana? Wen ngarud. Ket nasayaat a no agpayso, Nanang. Sindong, addan sa metten nobia ni Boyeng. Ay, ket nasayaat met a tapno mangasawan. Kaykayatko no mangasawan diay anakta. Wen ngarud a, basta nasayaat ti ugalina a ti asawaenna. Saan a sadut. Ken tay nasingpet koma. Ay, wen ngarud a. Uray saan a napintas, basta nasingpet, ania, baket? Wen a, lakay, an-anom ti napintas no sadut ken bastos met. Uray agbaak lattan no kastanto met laeng ti maasawana, lakay. Birthday diay kaanakam no bigat, Boyeng. Agpasken kano da manangmo. Ipasiarmonto met tay nobiam a tapno maam-ammomi met. Awisem no agpasken da manangmo. Adda aya? Awan met nobiak, Tatang. Asino aya ti nangidandanon kadakayo iti dayta a damag? Apay aya nga ilibakmo pay laeng? Ibagam kadin ti agpayso, anakko. Awan met dakesna. Pakaragsakanmi ketdi a no addan nobiam, anakko. Basta awan nobiak, Tatang. Awan. Iliblibak met ni adingmo nga addan nobiana, Rita. Baybay-anyo ngamin a, Nanang. Diyo apuraen a mangyam-ammo iti nobiana. Ta agdisnudonto met laeng daydiay. Kayatmi met laeng a maammoan ti agpayso a, anakko. Ta no bilang pudno daydiay a damag, pakaragsakanmi la unay. Adda ngarud nobianan, ngem iliblibakna. Saan pay siguro a nakasagana a. Mangal-ala siguro iti timing. Manang, Mangisupotak man iti adobo ken dinakdakan a nabati iti saganayo. Ket mangalaka latta ditan a, Boyeng. Ken dimon isupot. Ikargam latta dita platon. Saan, Manang, isupotko. Na, pangipanam aya? Apay a masapul nga isupotmo ket nagasideg met ti balayyo? Kua, balunek iti ayan ti barkadak idiay daya, Manang. Aya, ket ala, mangalaka latta ditan. Apay, napanan ni adingmo ket rabiin, Rita? Mapan kano idiay daya. Idiay ayan ti barkadana, Nanang. Kasla nagbalkot pay iti masida. Wen ngarud, nangisupot iti adobo ken dinakdakan a sidaenda kano idiay. Sidaenda wenno pulotanenda manen. Inumman ngatan ti aramidenen diay adim. Nay, addaka met, Boyeng, barok. Hala, sumrekka. Agyamanak, Nana. Ay, wen, adtoy ti insupotko a masida. Nay, naggapuan daytoy ngay? Idiay balay da manangko, nagpaskenda ngamin. Isu a nagisupotak metten ay ti para kadakayo. Ay, ayan kadi ni Tinang, Nana? Ay, adda idiay silidda. Mabiit laeng ta ayabak. Imbag ta nakaumayka manen, Boyeng. Wen, Tinang, intulodankayo iti sidaenyo a karne. Ay, agyamanak a, Boyeng. Nakababain pay ketdin kenka. Sika ketdi met. Ania koma ti pagbainam ngay? Dika agbabain kaniak, Tinang. Nakadungdungngoka ngamin unay kadakami, Boyeng. Banag a pakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manen a, ket sapay koma ta dikan aglibak pay. Ammokon ti damagem, Manang, no pudno nga adda nobiak. Ay, ibagak man laengen ti agpayso. Wen, Manang, adda nobiak. Adda met la gayam. Ngem apay nga iliblibakmo pay laeng kada nanang ken tatang ti kaaddat nobiam, dimo pay la ibaga ti agpayso? Saan pay nga ita, Manang. Basta dimo pay la ibagbaga, ta saanak pay a nakasagana. Urayek ti umno a panawen a panangipudnok ti amin kadakuada. Apay, Boyeng, kasla aburidoka met, barok? Kua, Nana Nora, adda laeng pampanunotek. Pampanunotem nga? Ti maipapan kadakami iti anakyo, Nana. Naammoanda ngaminen iti balay nga addan nobiak, ket kayatda a maam-ammo ni Tinang. Ay, ket sika, no kaano nga ipasiarmo da Tinang idiay balayyo. Ta nay, kasla magagaran diay anakko a makaam-ammo kadagiti dadakkelmo, barok. Wento, Nana. Saan pay siguro nga ita. Boyeng, kaano ngay a yam-ammonak iti pamiliam? Saan pay nga ita, Tinang. Addanto latta panawen. Apay, adda kadi parikut, Boyeng? Awan. Basta isaganaanta pay a naimbag dayta. Saanta koma a bigbiglaen ida. Ne, agbusbusinan ni bayokaw. Mapankami nagbiahe. Panawankay manen, Tinang. Sige, agan-annadka, Boyeng. Tatang, adda naammoak maipapan iti nobia ni Boyeng. Ha? Ania kadi dayta, Rita? Balo kanon sa met diay nobiana. Ania? Balo? Ammo kadi ni nanangyo, anakko? Saan pay, Tatang. Dakayo pay la nangibagaak. Ta ne, amangan no agunget no maammoanna. Penkentayo pay no pudno wenno saan. Addakami, Nanang. Kaduak da Tinang. Nobiak. Tinang, isu ni nanangko. Agmanoak, Nana. Sige, sumrekkayo. Agem, ne, adda met kaduayo nga ubing. Kabsatmo kadi, balasangko, wenno kaanakam? Anakko, Nana. Ania? Apay ngay a saan nga imbagbaga ni Boyeng a balo gayam ti nobiana? Nanang, relax. Agtanangkayo. Kababain. Amangan no mangngegnakayo ti nobia ni Boyeng. Nagadu a mabalinna nga armen. Daydiay pay. Ay, ania metten. Saan nga agpampanunot ti kabsatmo, Rita. Nanang, ay-ayatek ni Tinang. Isu ti nakariknaak iti pudno nga ayat. Dika agpampanunot, Boyeng. Nagadu a babbalasang dita a mabalinmo nga armen. Daydiay pay met a balo ti napilim. No siak, awan parikut iti dayta. Suportadoak kenka iti aniaman a desisionmo, anakko. Basta pakaragsakam la ketdi. Maysaka met a saan nga agpampanunot, Sindong. Baket, ania't mabalinmo ngay no isu ti kayat ti anakta? Madlaw met a nasingpet ni Tinang. Wen, Tatang, Nanang, nasingpet ni Tinang kaniak ken ay-ayatennak met. Ket kasano laengen ti biagyonto, Boyeng? Dimonto pay kabaelan a pakanen ta bagim. Nangalaka pay laeng met iti dua a pakanem. Sa pay nakasadsadutka. Agbalbaliwakon, Nanang. Dikay madanagan, ta aggagetakon a kanayon. Ala, dimo ikankano ni Nanang, Boyeng. Gagangay laeng ti kasdiay a diarna, ta naklaat la siguro. Dina ngamin pagarupen a kas ken ni Tinang ti inaremmo. Awan met ngamin ti makitak a parikut iti dayta, Manang. Ti met la kaaddat anakna ken ti kinabalona ti ibagbaga ni Nanang a rason. Ket no siak, maawatko met ti anak ni Tinang. Nakasaganaak a tumakder a maikadua nga amana. Wen, awan problema iti dayta, adingko. Isu a paatiddogem pay ti pasensiam ken ni Nanang. Makaamiristo met laeng daydiay. Baket, apay a nagadayaw ti turong dagiti matam a kasla nauneg ti pampanunotem? Diak pay la maaklon ti nobia ni Boyeng, lakay. Bay-am kadin ti anakta no aniaman ti planona iti biagna. Ken nakunana met nga agbalbaliwen. Madanaganak laeng, lakay. Ta amangan no dina kabaelan a biagen dagiti agina. Apay, awan panagtalekmo ken ni Boyeng nga anakmo? Adda met ketdi a, lakay. Ngem, Liklikam ngamin ti agpanunot iti saan a nasayaat, baket. Ania ti ammom? Amangan no agbalbaliwen nga agpayso. No kasta, planoyon ti agkallaysa ken Tinang a nobiam, Boyeng? Wen koma, Tatang. Ay, ket kaano ngarud ti planoyo a panagkasar? Inton umay a bulan koman a, Nanang, uray simple la a kasar. Ti napateg, makapagsimpakamin. Ket no kasta ti planoyo, a ket makaammokayo ngarud, anakko. Mayatkami ken ni tatangmo dita. Agyamanak ta umannugotkayon nga ikasarko ti nobiak, Nanang. Ket isu met ti kayatmo. Awan mabalinmi a. Basta ti karima, anakko, agsingsingpetkan. Wen, Nanang, promise. Nanang, dakayo pay laeng ti makaammo iti anakmi ken Tinang a, ta mapankami pay idiay bangkag ta leppasenmin ti agmula iti nateng. Ala, wen, anakko. Saan a bale, ta nasingpet ti anak ni Tinang. Ken nakaay-ayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan a maaw-awatan ti ibagbagana, sao latta a sao. Wen ngarud, maikawa ngarud ni abalayanyo, ta awanen idiay balayda ti apokona. Nagbibo ngamin nga ubing. Agas ti bambannog a kunada. Tinang, pasensiakan a no aniaman ti naibagbagak iti kallabes, balasangko, wen? Idi laeng daydiay, saan itan, ta napategkayo metten kadakami. Awan kaniak daydiay, Nanang. Lipatenyon dayta. Ken gapu kenka, nagbalbaliwen toy anakko. Gimmageten, saanen a kas idi. Papananna ngay no di agbaliw, Nanang? Sa pay masikogakon. Ha? Agpayso? Ay na! Addan ading ti anakmo. Ay na, kaslanto met la koma iti anakmo kabibo ti ipasngaymo a kabsatna. Ay na, Dika ngarud unay agbambannog, balasangko, a. Agawidka a dagus, wen? Wen, Nanang. Nagtultuloy ngarud ti panagsingsingpet ti anakko ket maragsakanak iti makitkitak ita kadakuada nga agassawa ta agtintinnulongda a mangpapintas iti biagda. Ket ita dumakdakkelen dagiti annakda ket naragsakda sangapamilia. Kasta met kadakami nga agassawa ta nagbalbaliwen ti anakmi. Ala kastan ti gayyemmo, Alma. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti maysa a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagut kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kadakayo amin. God bless!